Ŋa ali kontoŋ moo wo moo tooɲaa kontoŋo la. N ko a ye Hamburg, Hamburg naata le ŋa i maakoyi. Ŋa i la video lamoyi, i la kumakaŋolu doolu bi jee i ye a fo jee le. Haa, i la kumakaŋolu bee make sense. Bari n bari ŋa doolu analyse i ye jaŋ. Haa, musoo, ali ye musoo je le. Musoo is very dangerous. Ntolu musoolu, we are very dangerous. If you guys don't know it, know it from today. Niŋ musoo lafita kewo miŋ na, a ka ke suntu kuŋo le ti. Niŋ i maŋ wo loŋ, n si a fo i ye bii. Niŋ Hadi Faye naata a tandi la ko a lafita i la, walla ite le lafita Hadi Faye la, i niŋ a be ɲoo bulu. Hadi Faye ye lafoo tandi i la, a ka naa labaŋ i suntu kuŋo le ti. I ye a loŋ miŋ na n ko i suntu kuŋo, i lafita feŋ wo feŋ na, Hadi Faye be wo le ke la. Hadi Faye te soŋ na i kamfaa. Ali niŋ i kamfaata, ali kuyaata ɲaa wo ɲaa, a be lafi la le ali diyaa kotenke. Niŋ ali diyaata kotenke, a dalita miŋ bee ke la, a be a bee ke la yen. Bari niŋ i continueta wo ke la, i ka continue ke ka a la la. Hadi Faye be a je la le ko ɲiŋ maŋ lafi n na, ɲiŋ be n abuse kaŋ ne, nte le lafita a la, bari a maŋ lafi n na. N na ɲiŋ kumakaŋo ŋa a bii naŋ daamiŋ, the reason ŋa a bii wo to, wo loŋ musoolu minnu ye a loŋ ko i ka tara futuwo kono, i ye kewolu bula, i ye kisii i dammaŋolu. Jamaalu ye a je ko because of social ɲiŋ, wo le ye a tinna musoolu ye i keelu bula. Nayi. Wo dammaŋ dalil, wo mu daliiloo le ti de, bari daliiloo bi jee le miŋ ye a tinna musoolu fanaŋ ka wo ke. Ala niŋ a la kiilaa ye miŋ ne fo, i ko kewo ɲaŋ na a la musoo topatoo la le, a niŋ a la dimbaayaa la. Musoo maŋ ɲaŋ na toora la feŋ na. Kewo le ɲaŋ na, wo le mu ɲinindirilaa ti, wo le ɲaŋ na taa la a bee ke. Bari saayiŋ niŋ i ye a jiibee tubaaboo doo, socialoo, wo le ye a tinna ntolu la futuwolu buka taa. Futuu buŋ jamaalu bi jee bii. A maŋ, kalasoo miŋ bee bi jee feŋ te n na a maŋ ke ɲiŋ socialoo ti. Fo a ye sii dakati, a ye a ɲaa loo dindiŋolu la kodoo kaŋ, musoo ka miŋ receive. Ntolu musoolu maŋ wo problemoo soto puru faa si a ɲaa loo jee. Problemoo ti jee. I ye a loŋ musu jamaalu ka problemoo soto daamiŋ? Je, ite ye i la musoo miŋ futuu, ite dépense bondi la, ite musoo feetoo fata la, musoo domorita a maŋ domori, i daa ti jee, i diŋolu the same thing, you not doing nothing. Number 2 fanaŋ, musoo ka ɲiŋ social kodoo miŋ soto, ite ko i be i buloo laa la wo le kaŋ. Musoo, still, musoo ka wuli le ka taa dookuwo la ka a la kuwolu ke. Musu jamaa le be soŋ na wo la, i niŋ kewo i tara siiriŋ, kewo miŋ ye a loŋ ko a te feŋ ke la i ye. Aniŋ feŋ, kewo buka a ke i ye. Social kodoo, a ye a ɲaa loo jee. I niŋ kewo miŋ faŋo be siiriŋ buŋ kono, rent niŋ domoroo, everything ite le ka a ke, kewo buka i support la. A kee jamaalu bi jee, niŋ kee jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i te soŋ na feŋ ke la i la musoolu ye. Niŋ i ye kodoo soto, i ye a loŋ i ka miŋ ne ke? N be koridaa loŋ na Gambia, walla i ye kodoo taa i ye a seefuŋ seefuŋ, niŋ i taata Gambia maaɲoo ɲini, i ye tara jee i niŋ maaɲoo be a enjoy kaŋ. Niŋ ite naata tubaabuduu, ite la musoo i niŋ miŋ be tubaabuduu, wo buka ite enjoy. Wo buka ite la happiness loŋ. Niŋ ite taata suu la, i ye i la maaɲoo tara jee, i niŋ wo le ka a enjoy. Saayiŋ musoo niŋ a bataata wo la. Saayiŋ n futata point ɲiŋ to le, ŋa wo to koyindi la. Niŋ i ye a je musu jamaalu ka i keelu bula, i bataata wo la. I niŋ kewo be siiriŋ, a te feŋ ke la i ye. Wo kewo nafaa le. Niŋ i diyaamuta, haa, i ɲaŋ na futuu la le, a maŋ satalla i futuwo la. N maŋ balaŋ futuwo la. N lafita le ka futuu ali. Ŋa sii ŋa futuu, ŋa diŋ barakamaa soto, n lafita wo la. Bari n maŋ lafi kewo la miŋ be n abuse la. Our problem is men who will abuse us. Wo le ye a tinna n ka ali jamaalu bula. Kaatuŋ i buka feŋ ke. Domandiŋo miŋ be ite bulu, bantalankoolu le ka wo loŋ, nte niŋ n na dimbaayaalu buka a loŋ. So wo le ye a tinna saayiŋ janniŋ i be tara la nte la suwo kono, i te rent joo la. I ɲaa be looriŋ dindiŋolu la kodoo miŋ fanaŋ kaŋ. Saayiŋ bati ŋa i bondi baŋ. I ye a loŋ niŋ i bota nte la buŋ kono, niŋ i taata daa wo daa, i be rent joo la. Wo le ye a tinna musu jamaalu ye i keelu bula puru kewolu ye responsible. Some women leave their husband not because of they don't love them. Musoo ka kewo kanu le fo a ɲaa butu kesoo ye maa, bari a be i bula la le i ye taa. You know why? Because you are not worth it to be in that woman's life. So the woman will check you out. So n baariŋ kewolu, if you want to be that man that a woman will keep forever, you have to be responsible. Niŋ i diyaamuta i ko musoolu be siyaariŋ. Ntolu bii jamaani labaŋ musoolu maŋ keyaa musoolu la siyaa la. Ntolu buka keyaa wo la. Ntolu ka miŋ je wo loŋ, I need my happiness, I will get in for my happiness. Niŋ n maŋ n na happiness soto, n ka taa le. Haa. Musoo ye tara siiriŋ a be kenseŋyaariŋ, wo le fesiyaata wrong man ye tara a bala, n maŋ a loŋ fo ali ye wo loŋ ne baŋ. N ko ali ye ne ko musoo si a kuŋo kuntu a ye a dii i la, i ye a muta i bulu. Niŋ a ye a tara i ye wo kanoo, responsible and love and everything i ye a tandi a la, musoo ka kaŋo kuntulaa dii i la, kewo la i buka a loŋ. But don't play with that woman. Musoo miŋ ye a loŋ ko a ka kuwo bee ke, a ye feŋ kendoo je daa wo daa a ye a sayi. A ye feŋ wo feŋ je kendema ite loŋ. A te soŋ na moo ye feŋ fo i ma. Wallahi n baariŋ kewo, whenever you abuse that woman, i ye musoo ɲiŋ puusu, i ye a puusu fo a futata maraajoo bala, i ka regret le miŋ ye a tinna wo ke. A ke siifaalu la ka a fo, yaari faniŋ musoo maŋ n kanu noo, niŋ n be pretend kaŋ ne. Wallahi a ye i kanu le. A ye i kanu le fo kanoo danta daamiŋ. A ye a je le ko i ka abuse miŋ ke a la, hani a ye a loŋ ko it's not you, wo le ye a tinna a taata. My brothers, be responsible. Those kids are your kids. You provide them. N be a fo la, you produce them. So you need to provide for them. So kaalu ye n na daliiloo je le, miŋ na musu jamaalu ka walk away. Kee nafantaŋo niŋ a be i bulu, fo i si taa i la haajoo. Ka a fo ko sii i ye dimbaayaalu jiibee, haa, i be diŋolu la jiibee la, walla niŋ i ye i la futuwo baŋ, moolu be tu la futuwolu konti la i kaŋ. Wolu bee mu ɲaasootoo le ti. Moolu minnu be banta, wolu la ka i miira wo la, bari ite miŋ mu musoo ti, when you are on other conditions and situations, you don't think of what people says. You just follow your happiness and you want your happiness and you move on. So ali ali diŋolu take care. Niŋ ali niŋ baalu be ɲoo kaŋ, be there for your kids. Wo ka sawaroo faŋo le dii musoo ɲiŋ na ne ka a tandi he, niŋ kee ɲoŋo te keeriŋ. Bari saayiŋ niŋ atolu niŋ baalu bota ɲoo bulu, ali ko ali te ali diŋolu take care. I si ali samba, i ka a fo ɲaadii, child support. Ŋolof. An bok la kumakaŋo naata wo le bambandi jaŋ puru a fanaŋ si a understand why. I understand. Pardon, ŋa ko haa, miŋ ye a tinna musoolu tuba Gambia. Yeah, Gambia, ŋa a moyi le musoolu ka i diŋolu tu i faalu yaa le i taa i la haajoo. Jaŋ wo te ke noo la. Wo te ke noo la jaŋ, because you know why? Ite niŋ kewo miŋ be siiriŋ, kewolu maŋ i diŋolu topatoo. Niŋ ite ye i diŋolu tu wolu bulu, a buka, i ka a fo kewo ye n diŋolu jii hani. I ye a miira 9 months of pregnancy be dimiriŋ ɲaamiŋ. Nte ŋa n diŋo taa, ŋa wo diyaa faa le. Faa miŋ ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ ne ko faa niŋ nene maŋ tara dindiŋo ye jee. Hani de, wo be ke la Afrika le, wo diyaata Afrika le. Kaatuŋ jee koleyaa le be jee, koleyaa te tubaabu duŋ. Janniŋ i wulita i taata dookuwo la. Niŋ i taata dookuwo la jaŋ, ali niŋ a tara tubaabu duŋ child support maŋ soto, i ka taa dookuwo la. You can take good care of your kids. You will take care of your kids by yourself. A si a tara moo faŋ na kodi maŋ duŋ jee. Bari musoolu, n kana wo ke. Ka a fo ko n niŋ kewo la kuwo bota ɲoo bulu le, haa, n batu ŋa kewo ɲiŋ bula a ye taa. I taa samba la child support. A ye a diŋo take care by force. Niŋ a maŋ ke a samba child support. Atolu miŋ ka a fo haa, n batu ŋa a niŋ Ala bula. N ko, niŋ kewo sonta Ala niŋ a la kiilaa kuwo la, a be a diŋo take care la le. So kewolu minnu balanta Ala niŋ kiilaa kuwo la, wolu ka Seyitaani ne batu. Seyitaani batulaa, Ibiliisa kumandaa ye. Haa, wo doroŋ no. Ali kana i bula wo ɲaama de. I ye diŋolu take care by force, sini mbaa sinaa. Waaw. Kee wo kee maŋ lafi diŋo la, fata musoo la. Niŋ i maŋ lafi dindiŋo responsibility taa la, fata musoo la. Haa, kana futuu. Kana futuu. Kodi? Walla niŋ i be futuwo la, haa, wo be tara i niŋ Ala le teema. Kaatu nte ŋa kewo je le miŋ ye a loŋ ko jaŋ musoo le be a bulu. Bari a ko ate te diŋo soto noo la because ate ye a useless ndi le, n batu ŋa a fo ɲaama, n kana taa deep. Haa. Wolu n si a fo i la musoo maŋ wuluu. A ko n ye no, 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 nte te diŋo soto noo la, a ye miŋ fo a fo n ye le. So niŋ a tara i fanaŋ i maŋ lafi dindiŋ responsibility, taa wo kee taa ke. N nene maŋ a je kewo ka a fo n maŋ lafi diŋo la fo wo kewo. Haa. Musoolu, n ka a moyi jaŋ musoolu la ka a fo ko n maŋ lafi diŋo la, n maŋ lafi diŋo la, n maŋ lafi diŋo la, bari kewo, n nene maŋ wo moyi kewo la fo ɲiŋ kee doo. Kaatu wo ye a loŋ ne ko he is not ready to take responsibility. So i fanaŋ be wo le ke la i ye daha. Bari niŋ i ko you need kids, calling your daddy, ka a tandi moolu la ko n mu kewolu ti. Ite la wo keeyaa bee, jamaa le faŋo ye i futandi wo palaasoo to. Fo musoo nte. That's why the kids are calling you daddy. Ali i samba Seyitaani na siloo la. That's my advice. Ka a ke Ala le, walla i ye a ke Seyitaani. Choose one.